Songon i ma rajanami. Otik so sadia na boi tarpasahat ni angka hami pomparanmuna, pargellengonmuna, dohononnami ma songon nidok ni na matua, sititik ma sihompa, hodong lais ni ruma. Otik so sadia rajanami na mambahen las rohamuna, Tuhan ma manggohi pasupasuna. Hupasahat hami partingkian on tu hamu tulang nami. Boti ma. Jadi mauliate ma tutu, tanda do hamu siboto ajar, siboto hukum. Jadi nga tutu ro hamu dalanmuna tutu manombanomba hami. Nga dibahen hamu tutu ris tangannami marbungabunga. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on ditambai Tuhan ma di hamu pansarian, tamba ni sangkap na naeng dipasahatmuna i tu hamuna. I ma tutu. Asa jongjong na niuluan, manatap ma antong dompak tahan. Dapot antong na niuluan, jumpang ma antong na dijala. I ma tutu. Dohononnami ma tutu, asa tanding ma antong na di robean, iba ma antong tangis sopo. Horas hami antong na manjalo, songon i ma antong hamu na mangalean. I ma tutu. Jadi langsung ma marasa suasana ate. Gabe tulang, gabe tulang. Tu amang pandenami. Gabe amang pandenami. Asa iparapat ma antong inna panatapan. Ibalige. Maksudna, apala parsirangan tu pariban on da. Sekali lah, boleh lah. Oh. Jadi songon on ma di hamuna pura ni hasuhuton. Gabe tulang. Andorang so tutup hami, siujungi hami tortor nami on. Ala so tutu unggodangan na marpariban do. Olo tulang, olo tulang. Pasahat hami ma tu hamu angka na marpariban. Gabe tulang, ala na ganjang do partingkianta. Naeng mangebas tutu angka pariban ni damang on. Olo. Horas ma di hita sude punguan na torop. Horas. Dison hami tutu i ma jongjong, i ma apala utusan sian pariban ni abang on na adong di Pulau Batam on. Alana tarlumobi do dibahen hami i ma sada songon parpunguan nami, i ma sian ompu nami, Ompu Hotman di Batam on. Jadi dipangido angka dongan pariban nangkin, ingkon marebas do hita di parpunguan. Gabe. Gabe. Jadi, mandok hata on, songon i ma songon pangidoan nami. Baen hamu ma tusi nomor. Gora ma, lagu aha ma baenonna, pariban? Pariban dari Jakarta inna. Aha do i? Oh, parmusik nami. Ala na marebas inna pariban ni ala uda nami on, baen hamu ma pariban dari Jakarta. I do. I do, baso hamu ma. Pariban dari Jakarta. Alai tinggal di Batam. Ale, tarlumobi tinggal di Piai muse ma da. I do. Baen. Bereng hamu pariban ni uda on da. I do. Goyang sude da. Pangidoan on. Ingkon lungun i do, tarik hamu. Bebas ma. Au da ma terakhir, parpudi. I do. Oi, jangan tarik hamu na. I do. Pulang. Dapat hamu. Iya. Asa so hamu. I do, jangan hamu. Oh. Hitam manis kulitku, manis manja senyummu, tergila-gila. Salahkah aku nona? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melangkah, ku beranikan saja. Annon diulak ho muse, annon, annon. Annon, i do. Nga be, nga be, nga be te. Nga dao be ka gonting nga be. I do, Bapak. Nga dao be gontingmuna i. Jadi i ma tutu, mauliate ma di hamuna amang pargonsi nami. Gabe ma tutu. Na tung geas hami songon patandahon holong nami, i ma tu lae nami on. Sonari ujungan nai ma hata ni tortor nami. Asa diparapat ma antong inna huta panatapan. Dipalige ma antong huta tio. Baen hamu ma hasahatan, las padu hamu ma tu sitiotio. Horas. Horas ma. Mauliate ma tulang. Minum aek sitiotio ma jo tulang i. Asa hugorahon hami angka hula. Andorang so tauduti annon ulaonta di hamu tulang nami. Dohot on hupasahat hami ma i Manurung.